IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan manen ti pamilya Adol iti barangay Saludares Dingras Ilocos Norte kalpasan anay payanda iti agkakaimas amakan ken dagiti kabaro agamit tapto iti kasta ket makapagrugida manen dito ang naragsakan ni Mr. Marlon Coquia iti share of free ride iti daytoy ang nagbalin a standing ni Angel Adol iti pagadalan isu nga inikkan na tigungun ti ubing. Thank you po, Tito Ken. Ma'am Jamaica Ken, Tito po, for giving us food. Tapos init kami pa iti gasul ken paglutuan ken, kutsara ken, plato ken baso ken, upuan ken, lamesa ken manok. Mainaig iti daytoy ket naikan pa ni Angel ti allowance na manipod ken Sir Marlon babaen ken ni Sir Heki Acosta nga isu iti mangimanmando ti operasyon ti share of free ride do sa elite iti iliti San Nicolas. May panamnama ang monitor ti panagbasa ni Angel aging gana ang makaturpos daytoy iti panagadal na. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.